Poubauhmei lun khou thau rui. Ningdanna the kandih hei. Kamei ryanramei maanzing the. Jordan di bang khang tei. He, amaan le pat ta tho. Kandih kapui ram hei. Kandih ryanramei maan khou. Kapui tingmik ni maan ni. Poubauhmei lun khou thau rui. Ningdanna the kandih hei. Tabui nungc guang tang nina cho. Tingkauh gaymei ram tei. Kandih ram hei patlou khou. Ning mak khe. dear Savior stood. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, light divine, oh, light, when Christ was born. Led by the light of faith serenely beaming, with glowing hearts by his cradle we stand. So that by light of stars sweetly gleaming, here comes the wise man from Orient land. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, light divine, oh, light, when Christ was born. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, light divine, oh, light, when Christ was born. Oh, light divine, oh, light, oh, light divine. Amukuay tei kaniw thu tanna dingna simei tuang kazat akhatna karui dikna paap kuaklou ngam lakmei bam khang tei khaeng bam e. Tiki Khrista thu tingsaeng khang khaenglou rui than lana Ravguangc tuang baanzat thangc duc kei kan the. Kumna kaduang kazauhzimei ta kaphey pa bam khou tina diulou maksan kamei mi khou tei mpang bam e. Kalam thu sw nthanlou kanmei nunc ta tei khanglou guangmei tei rui tingsaeng khang sw tiilou the. Tiilou thanmei ti khou Ravguangc Diu lung thalou ni e. Sei tuang lau khwan tuang service ni niw gayna ta keylou kan the. Lau khwan ni thu maansei ning makmei pang khou maansei kum chui ni guanglou e. Tuang taw tingding tuang mi ni meic guayna kum chui ni guang twmei khang ta kum ku the. Aniu tuang scripture reader ruina, pa chui ruina, Hebrew chapter 10, verse 12, 11 to 12, pa chui ni palou kan the. Leviticus 1:1 to 6 ni tuang passage bam puni, dau puni khou tei. Leviticus 15:29 to 31 tei ni related ni, dau ni tuang passage e. Tei ni khang pa bam khou, kumna ti azat nang ni na. Hebrews chapter 10, verses 10 and 11. Hei, hei, palou tei ni e. Amu guay tei kaniw khou taanna dingna tingmei pum kazat akhatna kaluai thikna paap kuak ngam lakmei ramkhang tei khang bam e. Tiki Khrista khou tingsaengzaeng khang khanglou guay tang, tang lana Ravguangc tuang baanzat khang dungc key kan the. Paulou kummei, kaganv lu Ravguangc suina pu loumei sw kandiu, mi tuang passage bam khou sei ni. Services of priest, amu tuang taanv duan, amu rui tabui tuang taanv nunc tuang, OT ganv khou, tau Khrista tuang kalam kanei na, aniu zauclou nunc, duina luai tuang sw ni. Kaipouc Ravguangc na pumtan mata kanei khou, nzian thaymei Ravguangc nang ta kaluaina daina thuanc ku e. Sei tuang tingmik ni, nang bang ni guay khang, nang rui guang puanloumei tuang, kum ngai tuang tingmik service kaneimei swna, tila towloumei khang na thuanc ku e. Lapuan tini nang bang bumaeng khou rui, Poubauhmei nang kalai makmei tuang amu swna nang bang ni guay khang guang puanloumei tuang lam salou kan the, swlou kan the. Tau samei nang bang ai tu tuang ganv khou ni, amu khat tuang khou, tabui tuang taanv nunc cho, tuang nunc ni thay chamlou puni, nunc ni khou aniu guay tuang lan kai khou lou o. Tuni tuang khang ganv khou, aniu tuang pum khou, sw kam sw nam kummei, lungning talai kummei, kaguay khou sing nga ra. Tuni tuang khang sini meic guay na khang, nang tuang suaihiam khou ganv di swlou khou tho, tindaihmei la mang na, kaguay, kaganv guay, abu na nu kaguay, kat gulou na suaihiam nei e. Amen. 2020 tuang tingkum hei, arana khang khou lak e, nang rana khang khou lak e, all over the world. Kandih mbaanv kakum na khou, mi tuang tingkum hei, katuakmei, misunderstanding swmei, confusion, division, zangsimei, ryanramei, kapmei, failure ni unsuccess nai e ti e, mi tuang tingkum swna aniu lungc guang tow the tuang e. Thow kum khang asei tuang tingmik nganvna kakhang guang tang makna, asei tuang kum ngai ni nganvna, guang kaniw khang lazihna, ntaw ntaw nganvna kumna kamei suaimei maansei ni nai khwan e ni e. Mi lung ni khou kakhat la o, aniu hei, Ravguangc ta thuanc ni sini, kata kalum ni sini, kandih tuang zuk simei ganv, guangmei ganv khou nang thuanc tow dat nuh makmei, kata kalum nuh makmei tuang ganv, guang pu de nsamei kiu, guang tina khwan the, mi hei kahow khou guang tina khwan the, mi lung ni khou kum ni bam tuang e. Taw hei pey ni karin bam the, lungning khou katuakmei ryanramei akai khou COVID positive pat dat puni ni, thei ni hei bu pat dat nang khou ganv kum charuk ai thaymei nunc khou twmei nunc khou thei kei ni. More than 60 years above, back nang khou kum thei bam e. Kandih zu hei si e, kum kaganv si e. Tiki sei salou ni Dimapur mei Baptist Church. Aniu khou sumei numei le nana cha sei tingkum khou guanglou de. Aniu khou nimei tuang tingkum hei pey nang akhang ni. Atuang panty khou amu ta nang tuang tingkum. Pey ra khou ni ai sw bam khou de tiki. Mi khat ni salou ti mak na ni. Amu guang de ta hei. Tiki 2020 hei thu. Amu ta nang tuang. Kai na pey na taw e. Simei ni pey na taw e. Atuang kumna panty khou, asang panty khou, ata attack swmei e. Pey na attack sw e. Mi hei na sa ke, au, ai na phwamling khou, tu, na, tu khou. Asei kum tuang theme thu, Year of Victory. Ri ngam tuang tingkum sw de twna. Ri, kau bam lum pu timei thu. Thay mak sini, pi tu sa kan the. Nsuan le pu de gari pi the, pakaulou timei thu, pi attack sw na bam the, twna salou e. Pey attack sw e. Ai, the sw ni nai kan the. Hei taanv ai bou lou tuang ganv pey nai kan e, sei kum lou khou. Bou lou makna ai khan makna tuang ganv ni nai the. Ravguangc pey na thuanc ku e. Arana na mana, kandihmei guay ne, no Christmas spirit. Nai bammei na sa, nai bammei za de, na kalak khou. Aniu ta gay tiang ngam the, tuang na kazauc katang na ngam lou kei na. Facebook khou mata khou zauc tiki gay hakmei pu, Nruangmei time khou upload swlou pu gay, zauc rap khou, mi hei, akhang gay tiki hei, mpeyna khou tei, sw piak pu ni zauclou hei, kanei kum zauc cham kum tuang kanei. Negromei kai, kakaipu kakai lungcsimei za e. Kakaipu na nei hei Christmas tuang, Christmas tree. Plastic ram kum de ni ta kasa, thing bam sang na kasiam na, katuang stand sw ram thing street khou tei mpeyna, thalou na guangmei khou tei Christmas tree, Christmas tree twna, suanna bammei kai puna nei hei, Negromei kai, lungcsimei kai, lungcsimei kai kaikhunc khat. Maansei guay, takanmei guay na sei kum tuang Christmas, ai Christmas sw ni mak ki, I don't have the spirit of Christmas, no need. Ta bam khou. Kapu kanei kai, kapu zauc lam kanapui khang e Christmas tuang phey ban, kakai tuang Christmas tuang expenditure nang tuang, Christmas tree ta zuanc pari tuang expense sw ni the, zuanc namei za e. Zuanc, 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 zuanc zi keymei la mak. Kanapui kapu khou sa e, Dad, Christmas is giving, not selling. Papa, anei la, Christmas tu tiipatmei de, zuanc khang ramei de tuang. Khoutei kapu kalung guang e, zuanc zi kakhang rui na pori kata di khang kakai tuang spend khang. Tabui tuang sek sw kani tuang Christmas is giving, tini tuang kapu ni. Ram zuanc khang tuang le lungning khou lung guang lana. Tuang na kakhan lana. Kana sam kini kakhan pe, kum tu gay the. Christmas giving de kilo kai, na nai ta, Christmas tree guay zuanc khang tang tang lu, ru bu ding na bammei guay tei. Kai la gift ti khang. Nka kai khou guay tei, kakham cham la ba the. Tiilou the. Kai la sa kum zam khou street khang zuanc bammei pu, kakai puna nai ni tho. Guay kakham lam khou khou. Ai la na kai lou ding the. I don't have the spirit of Christmas. Sei kum 2020 khou coronavirus nang akai tuang panty khou ryanramei tuang. Padikmei na, ai Christmas sw ni mak ge, khou mut mak ge. Tu ai na masalou kani sa la la sa la tha. Hei pu di no. It's not selling. Hei ta ai zuanc kamei. Atuang gift di de. Nang kakai khou tiilou ka the. Tabui na si khou kakham chau de the, tok, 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 lai ka de the. Gut tiki, nang kakai hei, cancer naumei pui tei. Kamei hei cancer nau na, ryanra sik bammei za e, kaikhunc kathumh khou kamei, ta tow bammei za e, mei kamei pey ta tow de, kaikhunc kathumh na, ni swlou e. Cancer nau bammei pui kai khou thei tu sa e, kum tiki mipui kai hei kaganv. Akai Christmas tu tuang cho thay mak ge. Akai pui hei cancer khou nau na thei kumna akai Christmas, I don't have the spirit of Christmas. Mei di hei pu dui na, mi tuang Christmas ti nang kai laalou na sei, mi taanv sa Christmas khou kan thau nang kanlou tu ta the tu sa. Kai khou kabu dat the. Tok, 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 lam ma den, lam ma den ki Christmas tree si bu dat na, nang kakai ti kum mi ganv khou. Kanapui hei, Christmas tree kasiam chui na, kasiam thaymei pui. Christmas tree kasiam kum na pui hei, jersey kummei, knitting sw dungc ra bammei za e. Dungc bammei pui dang bu la bam bu di, I don't have the spirit of Christmas. Anapui, Christmas tree kasiam kana, Christmas guang e kai tau na mi dungc bammei za e kamei. Tana bammei pui kamei, thei kan nai se kum. Se kum ai Christmas sw la de. Katuang kalungning bak na broken heart. Se bammei pui kai ni kum tiilou nunc ta thei ni sa. Kathumh kai bu bu dat the, kakham lan pat dat the. Hei kai hei na pu kanei lung sa ma akai agi lana. Asei tu nang ta divorce sw the, divorce tuang law tei hilou tang the ni sa. Nang ni mi niam lung thai na zauc how bam de. Divorce law tei hilou tang na lan kai divorce sw bammei kai. Kaneimei zauczing pana, kanow kanei kaganv bat nang tu bammei kai Christmas tree hei free gift. Kakham chau kalou bu the ni sa. Mi tuang Christmas tree de how na kakai na pu nei hei. Kalungning khou kathan bam za the. Spirit, Christmas tuang spirit tei guang datmei za the. Kumna thau lana mi kai na pu nei tei Christmas, divorce tuang certificate ni se ta kan ma kumna lianlou e. Kumna mi tuang lungcsimei kai puna nei rui na Christmas tree kaikhunc katui na khou, it is a very simple gift. Tiguangmei ganv khou, I don't have the spirit of Christmas. Ai Christmas sw ta lazi the, akai khou ryanramei katuakmei, theihmei swmei rui padikna bammei tuang ganv khou mi tuang Christmas ni hei. Christmas hei tabui zon ai thay mak e twna. Bammei kai tuang kathumh hei. Mi kai tuang puna nei tuang Christmas tree rui gift lou tei zauc na, kalungning khou refresh. Ravguangc rui kasulou tina. Christmas hei aniu khang Guang pualoumei hei, Ravguangc aniu khang free gift, kachang chang kana pou ni hei, aniu paap khang rui thanglou khang, anei tuang paap, akai tuang paap khang rui na, kamei thangna theilou khang tiguang tuang di ni twmei kakhou kum sa khou cho. A great change. Kalai thei, kalaimei tiguanglou kan e, samei kai puna e, lungcsimei kai nei lou kai puna e tuang video clip kazauhmei ganv khou. Hei tei kumna kachang chang na sa e, aniu Christmas hei nei bam Jisu Khrista aniu guay khang, it's a free gift. Kaman ram e, nang khang nsana, tiguangmei khou aniu laalou lana, mi khou tei aniu lunghlaic lana, mi khou tei aniu accept swlou lana, Christmas tuang spirit mut mak bammei, Christmas tree gift tiiloumei lam khou tei kai khou, lungning kalai tei kamei kum, Ravguangc rui gu lungc kamei kum, aniu guay na sei, bam Jisu Khrista free gift na tiguangmei Jisu tei aniu laalou lana mi khou tei aniu kathanmei kalaimei tuang panty khou lungc bam tuang kage nai e tuang e. Mi kai puna e, kanei ta khou, kanei Christmas gift tiilou kamei tuang, tree tiilou kamei tuang kaikhunc guay tei, as, nang kai puna e, nang kai khang Christmas tree guangna tiiloumei tang tei na, anei hei divorce sw ni the, divorce tuang certificate hei talou tuang ni the, nang ai ta thuanc ku the, nang kai ta, Ravguangc na kai khang tang dai talou the, nang kai khang hei gift tiguang the. Nang kai puni guang the, as, akai khou, ana pui thei na alung ryanrana bammei tei, nang kai na Christmas tree guang tiiloumei dang tei, alungning peyna Ravguangc rui kachulouna ai Christmas tree ni Christmas ta the de. Thuanc ku e twna kana pui na phian na bammei tuang muza, Saul, Saul khou tu nunc guay, khou rui luk tuang sa lun za tei, kana pui ni guay tiilou the. Nang akai rui na cake phungc guang ta ni, as, akai, anow cancer nauna, lungning na nauna, katuang na bam na kai na Christmas tree ta hou na akai khou, Jisu Khrista ti akai ningtow dat na, ngai chuyna akai ngai the. Kakai khang gift tiguang dat hanmei guay tei, kakai puna nai khang Christmas khou expect na kum puni cho ta bammei khou tei, gayna kakai rui tiipatmei khang khang suaihiam in return laatow de twmei khou rui kumna nai e. Christmas hei thu tiimei ni e, aniu kaikhunmei nunc guay thayna khatni gift gaymei na tow e, ti tow khe ni meic guay ni thuanc ku e. Christmas is giving, chang chang Christmas hei thu tiipatmei ni e twna laatow e. Aniu tuang katik twmei tuang kaipat sini, nang rui na tiipatmei ganv khou, kaikhunc bak ni bammei kai khang tei nang zay kariu guanglou datmei hei, through your gift. Aniu mi kaipat tei thu, just thank you twmei tuang note na sini, maansei khang na ti encourage sw hak pi ra ni e twna chanlou e. Christmas card na sini, ramei ta just mun rui na sini tiiloumei hei, kakai tuang, meic kai lungning khou cancer na theina bammei tei, kaikhunc bak na bammei tei, kana theina lungning na na bammei tei tuang, tina revive, tina refresh, spirit of Christmas tuang ni tii gut dat ngammei hei, kaipat na hei, katikmei sini tiilou ma ti nge twna, nai mei kum salou nimei tuang the. Tuang puri kahow na gay, kaganv zan na gay kum sa thu, ra bam ni the. Ahu khou ra kamei nunc guay tei sa lak guan, ra kamei speaker, ganv nai, ra chuyna raclou kan e. 24 nung zimang tei na, needs for a new priesthood. Amu kathan hei kage nai the. Amu, maansei na sw bammei amu tei, nuh mak khe, amu kathan ni kage nai e, twna ta ra tui raclou kan e. Kumna amu kathan nai datmei kiang taw tu nai dat the, khatni mi tuang amu tu kalai dat ni tu mak the, tabui nungc sini unchangeable priesthood. Tabui nungc sini kalai dat bammei tuang amu lam khou aniu lou khwan raclou kan e. Na sei tuang zimang rui na service of priest, services of priest. Amu rui na katuang thou rui tuang taanc bo. Tui na aniu taanc sak lou khou tuang. OT ganv khou amu hei katumna kapah kan tu cho zauc e thei. Amu khang kapahmei hei, ningting tiki, ramh thay tiki, theology ta tiki, ram de kapu kazay lungc gaymei thei tiki, amu hei kapahmei e sei OT ganv zauc e thei. Tiki thu by virtue of priestly descent, ni descent. Amu kaikhwang khou rui mei kei ni amu la ni e. Mang mang na riu riu na nang ningting the, nang lung gay the, nang sang gay the, nang liang tuang the na. Amu khang lam gay tu sa. Kum tina, kumna Levi kaikhwang khou rui. Levi kaikhwang khou se Aaron tuang tikta khou rui amu hei la ni de tu Bible zauc gay ni. Amu guay, kandih tuang amu guay tu kumna la kei na tuang e, tuang e. Amu kapah ni OT ganv khou. Kummei tei Khrista thu, Levi kaikhwang ni ram e, Aaron tikta ni ram e, but Christ is from the tribe of Judah. Judah mei tuang kaikhwang khou rui Khrista hei, amu khang, kamei kata la ta tuang e, tuang e. Bai lap lanmei, maansei tuang riangluai, maansei tuang amu tuang kikta khou ra makmei, Juda tuang kaikhwang khou rui Khrista ke tu laa kan tuang e. Khrista tuang amu ta tabui nunc si kalai tuang thei kum tina. Kumna Aaron hei kasa kumna chief priest amu ding khou daic liangmei the. Kumna amu Aaron bang khou kana ganv padeih amu sw kamei nai, Nadab, Abihu, atam Eleazar and Ithamar. Mi hei Aaron na ganv padeih amu sw kamei nai. Kaina ram e, hei tam Exodus chapter 28 verse 1 khou zauc kei kei thei, baihmei amu 22 priests, amu ganv sina kanei hei OT khou aniu how puni. Mi tuang amu guay hei nai bam the, taanv bam the kummei tiki, it cannot be perfect. Mi hei nthuihmei maansei khang tiki nai ram tei talou bam the. Kum yang kang ni Hebrew khou pa kamei, tingmei kum khan kaluai phik ni, kuan ni pa ni kualou ngam ma, dingna khang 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 tuang lam Hebrew khou hilou kummei tei, mi tei kaniw khang mi tei kage mak khe, better priest, karenmei tuang amu, unchangeable, kalai makmei amu aniu khang Khrista hei sei nai ni khang guang kualou tuang the tuang e. Kumna kaniw tuang amu, OT na mazaumei ganv khou, portfolio kaniw ni zan za de, dam za de, taanv langloumei, general swna khat tu nai puni, kummei tiki portfolio wise zam Eleazar khang tabui tuang taanv tiilou kan cho tiki mi hei Aaron tuang tikta kana ganv padeih the. Eleazar rui na thei tei, tabernacle khou katloumei offering, agau, taktu kaguay hei zauc sina bam tuang portfolio hei tiilou e tw se. Number chapter 4 verse 16 khou zauc e the. Hei ta rui kata na khang taanv khat kanei tiilou e. Mousi ta nluangna Israelmei tuang tuang maansei sing chat khang census ni nkhamei. Hei ta rui land ram dammei nzanmei khou mi tuang tribe tuang kai khang, mi khang hei Eleazar tei tuang portfolio damclou e tw se. Hei tei tei na tuang zat background ta kei kamei. Kanei na Ithamar ti hei, thei kai ta siammei construction khang, tabernacle ni, construction of tabernacle. Tabernacle tuang thei kai ta siam khang hei, Ithamar ti hei tuang portfolio tiilou e tw se. Exodus chapter 38 tuang verse 21 khou zauc e. Hei ta Nadab le Abihu, hei thu ta kum bam bo. Mi nei hei, aram sw ram la sa de, saluan cha bam tuang amu ti za the. Kanei the amu khang suanglou rap twmei taanv hei, suangloumei taanv, amu rui taanv kasi bammei tuang taanv kanei hei, Nadab le Abihu hei taanv e, hei simei tuang taanv. Kum tana kanei tuang portfolio si tam thau mak khou rui, kanei tuang tii bam mak khou rui, kanei thei la hei thei kanei tw se. Leviticus chapter 10 verse 1 to 7 khou zauc di how e. Mi tu, simei tu ram bai, pey nai ka thei ta lai tu ba zang ba ma. Ravcha bam khou, ravcha bam khou, amu khou taanv ni bam bam lulung khou taanv ni ganv khou, hei tuang amu kanei, Nadab khatni Abihu hei, thei lai thei kamei thei tw se. Mi pa tawmei ganv khou, o, pastor kha swna, aniu pastor tei amu sa di cho. Meic rana khang tingsimei tuang, Ravguangc tuang nang maansei kha swna, aniu hei kum bam ni ni tho. Ravguangc ni aniu guay ta developmei ganv khou, aniu guay tuang panty hei, dui khang ma tei dui khang ma kham, dui khang ma tei ta khat the tei, ai dui ni the twna, aniu dui khang ma tuang panty swmei ganv khou Ravguangc tuang punishment, Ravguangc tuang sian hei nai puni ni hei. Hei mi amu nai khou rui, Nadab khatni Abihu tuang panty khou rui aniu akhang ni para gay kumna tow tuang e. Hei tei kanei tuang ni tuang duty the. In general, baihmei khou mei guay ni amu swrap tuang kani tho, hei kathumh ni kaniw taanv puni ni sa e. Rey khou amu twmei guay, amu daihmei le baanv guangna Ravguangc tuang chwn tei meic guay na khou, kumna dinclumei tuang, hei kage nai the. Deuteronomy kam kumna kathumh tuang tachat karuk zauc kei the. Kaneimei khou, religious education, amu twmei nunc guay hei ravchap gay la khou, to teach Israel God's ordinance and law. Latzan latzan nunc guay hei dinc ni the, dinc ni hei, amu sw tuang general tuang duty e tw se. But portfolio damcloumei tei thu, meic taanv ni taanv ni kamei taanv khang the, mei ta sa bammei guay, amu swmei guay kum taanv cham bam khang. Kathumhmei khou rui na, thei kai tabernacle khou Israelmei nunc khang, khang na kalummei ganv khou bam kazauh bam khang. Pastor se, deacon na tabui guay na, department tuang tabui guay ni, program khat nai bam khou zauh bammei tei kumna, amu swmei ni, Israelmei nunc guay na thei kai kalum bammei ganv khou, amu mei bam kazauh kan kai na e tw sa. Hei ta pey nai, other services of priest, offering sacrifice, kata kumna din hei, lighting and trimming the lamps of sanctuary, khatni tuang kai khou, thau mai guay ni swn tha lana daclou bammei, Keeping the sacred fires always burning on the altars. Ravchap bam khou sacred fires, mei tei ti chuang tat mana tiimei na bam khang. Burning incense, karimlou gaymei tuang daw, duk tei nteina bam khang. Placing and removing showbread, ntian guay kuak tei sw pat swlouna kalai na khang bam tuang guay tei sw thanna bam khang. Hei tang offering first fruits, thai bam nei guay, maansei nunc guay, tiguangmei guay tei amu rui kanna bam khang. Blessing the people, maansei guay ti tei suaihiamlou bam khang. Purifying the unclean, nkhwanmei nunc guay ti tei amu nunc guay ta sw thanna bam khang. Mi khou base swna sa ni Leviticus chapter 15 verse 30, 31 khou tei Jisu Khrista ni to purify us. Aniu tei ni tuang paap khou rui Ravguangc ni sw thanna bam ni amu tuang services, amu tuang ta hei kadai sw ni khou guang tuang e tuang e. Hei tang deciding in cases of jealousy, mama mei le, ti mei tabui zauc ti mei, azu bam gang amu rui khou latzan sw bam, OT gang rui tuang duty hei nai e tw sa. Even deciding that in case of leprosy, mphan gaymei rei, tu pei ka kan tau de COVID ta ping makmei kum, HIV ta pingmei kumna, kaniw mphan gaymei rei pingmei ta rei, kum tei mphan rei, kaniw guang dungc na bam khou tei, kamei sa kamei guang dungc lou man ti ke, kamei akai tu kum guang na tau ti ke, tu kum examine mei na tei na bammei ganv tei amu rui, the priest should decide. Mi tuang case ni, deciding ni, the cases of leprosy. Leviticus 13:2 to 59 lou kai tu how, 14:34 how. Hei tang the judging in controversy, latlu kaimei ganv amu rui ni latzan sw nge, sa OT ganv khou e. Tang teaching the law, latzan na dinna bammei. Blowing the trumpet on various occasions. Asei hei ri nai the, asei hei kum tuang nai nai e, asei hei kum tuang taanv de twna amu rui trumpet guan puni. Mi amu tuang khou the OT ganv khou. Hei tang carrying the ark, latzan latzan tuang tingkuk guanmei ni amu tuang guay tuang khou the. Hei tang encouraging the people when they went to work. Rik tu ta nimei ganv khou amu rui kaniw guay encourage swna katiulouna, tina luk thauloumei, tina luk dailoumei amu tuang khou e tw sa. Mi tuang taanv guay hei amu swmei OT ganv khou taanna bammei tuang e. Kumna mi guay hei tau Jisu Khrista hei ne, hei khang suang hian na kamei taanv the twmei the services of priest. Jisu Khrista tuang priesthood hei ne, hei khang hei guay khang suang sini gay na mi ru khou tei, aniu how bammei khou, uncountable. Aniu kasing chak nung tuang amu tuang service hei. Ntau sa kei kamei tu maansei tuang amu taanv bammei tuang na ti e. Tiki maansei taanv bammei tuang amu tuang ru khou tei, Jisu Khrista hei khang suang hian aniu talou bam tuang e tuang e. Kumna OT ganv zauc hei amu tuang lan hei, tabui cho, amu tuang lan hei kaniw tuang baihna the. Israel tuang tribe baihmei guay kumna, amu guay khatni Levi nunc khang ram dui ti mak ge tw sa. Bible khou zauc kaniw khou kum de. Kumna kaniw tuang hei ram baihmei mak ge, kumna Ravguangc khang na sw nina e. Nangniw khang ram dui ti mak ge, nangniw khang kaisam mak ge, nangniw khang ram khat sini kum tuang mak ge. Mi khou tu kan chau na zauc kei di commentator guay saloumei hei, kaniw tuang lungning tei bai han kakhan dat tuang mak khang, ram dui na hei katuang property wealth naimei guay tu kalungning bai han tat di cho. Bam Jisu Khrista rui sa kamei ni, ganv khat rui na, bang akhat rui na kaipouc guay nei ram siam rui sw ngam mak ge twmei tei mi tuang sense khou, OT ganv khou amu guay kani mi tuang rule hei tiiloumei la de. Nang amu sw kan tei ta nang khang ram tii dat mak khe, nang khang ram guan dat mak khe. Tiki nang tuang wealth, nang tuang lan tei ta only God. Hei tang public. Nang tuang ra, nang tuang lan hei, nang tuang kaisam kiu Ravguangc the, mi tang khou nang mei nunc. Tau kaniw sw bammei tei tau mi ni khat na de kum salou e se, amu kaniw mak guan bammei hei. Ram dui ni, land lamei khou kabah khou kaniw pu zauc tei kaniw rana, ntaanv ntaanvna tu nuh mak ge tw e. Ram nai kani kai tuang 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 property baihmei, business nai kani kai ni khou tei ntaanv ntaanvna nang tu ta nuh the. Amu rui nang fully sacrifice, nang kat pat na nang ni hei, nang tuang maansei nunc guay khang taanv ni the ni. Nang lana taanv nuh khe kani maansei guay kata support sw chuyna swlouna, amu nunc khou Ravguangc taanv hei fully taanv khang, nang tuang ram dui nai mak ge, nang khang bank account mak ge, nang tuang gari mak ge, nang tuang ram khat na si mak ge, Ravguangc ni nang tuang the tw e amu nunc na. Kanei na nang tuang public, nang tuang maansei nunc tei, nang tuang lan the tw sa. Mi hei aniu ni Bible follow sw kamei sw chuyna amu khat di hei. Baihmei tuang kandih tuang, tat kiak si khang kage na, makmei tuang lulung aniu guay tei OT ganv khou kumna, sw bam mak kage na e, sa lou e. Kumna amu khat sw mei ni fully devote sw ni de 100%. kali nai ni e. Gay the, tei na OT ganv tuang khat kam tuang amu guang guay the. Khrista tuang amu tuang thau khou tu tu na, Khrista tuang amu tu tu kum bo. Kari, karu khou hei lou na amu guay hei, taanv peyna taanclou de ni. Tiki, kaniw ta sw bammei guay hei, maansei guay khang ntuimei, perfection. Kung guang na mak khe. Hei zaeng rui, nei kalou ni 24 long, need of new priest, priest. Amu kathan kage nai the ni diu. Maansei guay tuang amu hei, maansei nunc tina perfection. Kung guang na ngam tuang amu zaeng rui, amu kathan kage nai the. Hebrews chapter 10, verse 11 and 12, pau ni pa kalou the. And every priest stand ministering daily and offering repeatedly the same sacrifice, ni se. Amu hei, rasa pang khou rui mei dungc kai tu mei, ding bam puni. Ding na maansei guay guang e thei, same sacrifice repeated. Khang ta, khang ta, khang ta na bam puni. Which can never take away sins, na le bam puni. Kamei khang mei tiki, khat sini paap ta, na nang nang mei tuang khang. But, verse 12 now. Kummei tiki, this man, this man mean the Lord Jesus. Bam Jisu Khrista se guang guangloumei pu hei. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever. Jisu Khrista khou cross khou khang leng guay na de. OT ganv amu na khang ta, aphi na khang ta, lauziu khang ta, ziu si tuang zei khang ta, guay si tuang zei khang ta mak khe. Once for all. Mi kiu se kamei thu khouringh lou mak de, kapumc kahak. Kamei rui katuang zei aniu guay khanglou khou. Siri ni tuang ngai ni ta. Ravguangc rui talou ni. And sat down at the right hand of God. Ta tu khang guay the, kamei hei kapu tuang banzat bang nunc lung rey the tw se. Jisu rui khang guay louna, dungc key kamei kabah khou lou guay chau. OT ganv thu, rasa pa ganv khou ting nang khwan bam e, dungc key twmei. Means kamei khang na khat nai e, tu kei taanc dat pun di e. Maansei guay tuang paap tei ai, nang kha phi na ni na katuang lou guang dat pun di e, sw dat pun di e, pu khang tei, pu khang tei, pu khang tei. Tiki Khrista khou khang guay, khang guang guang na ra kamei, ta tu dungc key tu the tw se. Mi tu kabah nai e, dungc key kamei kiu. Hebrews chapter 1 verse 3 tuang B khou zauc e. Kamei maansei paap guay swn thanloumei taanv, taanv, taanc luai lana, tingkauh thangc Ravguangc tuang banzat khou dungc keyna, kauh liangmei ngam laa kan the. Kauh liangmei tuang ngam Ravguangc mei taw khou kamei laa kan the. Paap khang khang nunc tuang guay rui khang luai lana, means, John rui hymei John 19 tuang 30 khou. Bam Jisu Khrista na theimei tuang seven utterance. Cross khou latkaeng sanei sa pat kan e. Mi tuang latkaeng, nkham liangmei sanei tuang latkaeng, it is finished. Bam Jisu Khrista theimei tuang khou, it is finished. Luai the. Mi hei meic guay guay, bam Jisu Khrista ai taw thei the. Guay hei tei ni one cent akhat de. Tiki the deep meaning, kalung khou naimei tuang, it is finished samei. Nang apu rui na sa hei, Christmas hei ni observe sw bammei. Christmas khou ata, ndi guang bammei maansei guay khang, nang khang lana, ni, nang rasa khouringh phaan nang ta khang lana nang thei puni the ni. Nang ta guang guanglou tuang purpose kiu, bam Jisu Khrista, kata rey riu na tabui guang sw lana kamei talou kamei tei, talou cross khou, thanglou kamei tei. Salvation tuang taanv guay ta ai taw ni talou kan ni de, tuang e tu e. Kum tina khang na khang kage mak khe, tuang e Jisu Khrista khang luai kamei taanv thu, no more sacrifice, no need other sacrifice. Ziu kage mak khe, luai kage mak khe. Asei ni TRC ni ramei tei tabui la de guay nang Christian Hindu nunc guay na, nrui rana, aphi na, rui siap na, thei nunc guay luai na, ni, tabui tuang khang lou guay tei, Jisu Khrista khang tu kage mak khe, ai rui khang guay, luai guay khang lou kan the, cross khou. Amu swna, kamei amu ni amu khang tuang puan ni sw twna, cross twna ni khang khang lou kan ni de, it is finished. Salvation tuang taanv na ni khang ta luai the, tuang ni. Akhou lung lou kamei de, nang khang bai tuang kage mak khe, tuang ni. The work of salvation is done. It is finished mean the work of salvation is already done. Ta luai the, tuang ni. Kum za khou sa hei ni bam Jisu Khrista khou laalou rap ni the. Kam baihmei ni tuang mak ge, kakhou laalou rap, kakhou lwmlou rap ni the. Aniu tuang paap guay tei kamei khang lou kan the tuang e. Services of Jesus, ta sa kamei guay ni le, mei ni hei maansei paap kuak khang kapumc kahak rui khangmei puat swna khangloumei bam Jisu Khrista tuang service the. Kaneimei khou rui na mediator between God and man. Maansei le Ravguangc ta khou alam nuh mak ma, alam nuh mak na makmei tei, ni alam nuhmei pu akhatna nai e, samei kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista e. First Timothy chapter 2 tuang verse 5 khou, Ravguangc le aniu bak khou aniu tuang paap lam dat nuh mak khe. Ravguangc ta lam dat nuh mak khe. Ravguangc ta nang kariu dat nuh mak khe. Kummei tei Ravguangc na mi ti hei tu mei ti lam dat mak sw ni twna, kamei na mediator, amu kasei bam sw ti sa aniu khang ni guangloumei. Katuang service kiu maansei le aniu kakhou ti lamloumei hei the service of the priesthood. Christ priesthood tuang service khou hei khe tuang e. Khrista le aniu kakhou katuang cross na pum ti swlou aniu khou ti lamlouna, guat gay kamei. Khrista le aniu kakhou enemy, zauczihmei sw bammei tei sei tu Khrista tuang cross tina kamei amu sw aniu khou guangna, kapumc khat kalou taanv khou na sei aniu mediator, aniu zay lamloumei hei, mi hei amu tuang service the tuang e. Kathumhmei khou aniu pan aniu tuang panty khou kummei katuakmei ganv khou, ni kage naimei kaganv guay ni kamei latzan swlou bammei. The same thing, amu khou aniu bak khe kamei kha khou ti ganv khou, padeih khou na kalat paan rui guang nimei ni sualou bammei aniu prophecy Bible khou pey nai puni. Amu hei trumpet muanmei di kumna, amu hei trumpet muanmei katuang ding suakloumei tuang the. Israel nunc thiu, rih guang di de twna kamei trumpet muan puni. Asei Jisu Khrista tuang service trumpet muan na mak khe, katuang latkaeng khou hei aniu pat nimei guang nimei, coronavirus guang nimei, nang tuang panty naumei guang nimei, nang tuang azu Bible khou nang khou tilou bam the tuang e. Alatdanv piu tei nang kum puni e, mi alatdanv piu tei nang kum puni e, ding kasuakloumei guay tei, amu o ding khou trumpet muanmei kum rih naimei ganv khou muan e, ding kasuaklou khang. Hei tei kumna kalat khatni khang ding kasuaklou the tuang e. Nganvna katuangmei ganv khou, kalat rui encourage swloumei, o ti ganv khou kumna Ravguangc tuang lat rui aniu guay ti hei encourage swloumei tuang e. These are the services of priest. Tang khou suaihiam aniu guay khang kalat piu e thei nang khang suaihiam nai e. Bumaengh pat aniu khang huayney khalou pey nai e, Ravguangc tuang services aniu Jisu Khrista aniu khang talou bammei e. Heikum zaeng khou sa e, no other sacrifice is needed for our sin, ni for our sin sacrifice, just to believe in him. Kakhou lwmlou ra tei aniu khang aniu guay the tuang e. Kum zaeng khou sa aniu, OT scripture hei aniu, kha khou la salou kum de kumna, OT ganv khou, mphuammei ta sw than khang, khouringh gay sw e. Leviticus khou pa kei thu pey ni how ni. Tiki New Testament khou thu, Jisu Khrista zei aniu guay ti hei sw thanlou the. Kamei hei sw thanlou khang, amu sw sei tu guang tuang the tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, sa hei Khrista ta amu khang swna kapu rui ndiu guangmei hei tabui khang cho tw thei, the main purpose maansei tei gulou khang de tuang e. Main purpose khang ram e, to save man. Purpose kathumh nai e, Ravguangc ta reveal swlou khang e, Jisu Khrista tei ndiu guang tuang e, Ravguangc tei thow cho twmei hei Jisu Khrista rui lianlou khang e. Kaneimei khou tei to save man, maansei tei gulou khang e, this is the main purpose e tw sa e. Kata amu swna ndiu guangmei hei. Kum zaeng khou sa hei aniu, kalai kamei amu, khouringh rui khamei ram makmei, kamei ti kapumc kahak rui khaloumeipu, katuang taanv guay tei luailouna kapu banzak khou dungc kei kamei amu khou, aniu tuang paap guay tei tii gulou khou, nang tuang paap tei lu nai bam cho thay mak ge, kamei khalou puni the. Kamei aniu tuang paap guay tei cross khou kamei na hangmei lou bam khou tei, nang paap apaap kazei tei aniu tuang khalou tang the tuang e. Khouringh rui ram e, Khrista tuang zei na khalou kameipu khou tei aniu sei, mi tuang amu khou tei aniu tuang paap guay tii gulouna, aniu kuakloumei tuang panty tei laatowna, asei Christmas aniu khang guang kuakloumei tuang suaihiam, amu swna aniu khang guangmei tuang purpose hei asei aniu tina fulfill swlou khou tw thu, nang tuang paap, atuang paap tei asei mi tuang amu khou nang tiilou bam ge nai e tuang e. OT ganv khou tuang amu kai kummei tu ramei kamei thu asei nang sei paap taanc khe OT ganv khou thu nang asei ruai khou guang na, ganv na kazei na sw than puni. Kandihmei si nang thuan ni paap taanc ta puni e, thuan ni lou riu. Zei nang tuang paap tei than ta puni e. Repeated the same sacrifice. Ni, kummei tu paap tu tuang bam makmei, Hebrew khou samei tei. Kummei tei sei ta repeated kage mak ge, once nang Jisu Khrista nang tuang paap guay tei, nang tuang purit kaguay tei kakhou ganlou puni tei, kamei rui na katuang zei kani guay tei amu swna kamei rui khanglou puni the, khanglou kan the tuang e. Kum zaeng khou na aniu sei aniu tuang paap guay tei kakhou kat gulou guay datna, asei thow kummei, aniu tuang panty ta tau, nang tuang paap, tuang paap phungc ngammei maansei lu nai guang puni the. Jisu Khrista khou tii gulou khou sei tuang zingbangc hei, nang tuang paap tei kamei rui cross khou kha tingsaengzaeng aniu khang, pou guay tei kuakmei laatow, suaihiam laatow ni sw khou, kariakloumei tuang thei swloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc suaihiam bu tiilou sw khou. Amen.